pini birta thanbang pi neli Protima Teronpi, aphrangsi birta angton pen chepajirmi damde aphrang aphrang birta angton pi arju-ik tha. Dongmukak HS School pathu aklam along APHLC havar kehat atum pen kepangthir asai kedengpon. HAD Minister Sum Ronghang pen Chomphar Roini Self Help Group atum aphan tangka 10,000 a-cheque keron. Lumbajong Block Congress pen patirpiponsi Karbi Anglong District Congress Committee asai hem athengno along Farmers Act aputhak kachesong asai dengpon. Birta angkung pi arjupondet aphi puthot birta angton pen chepajirmi dam sinang. Government flagship scheme redesign Swami Vivekananda Assam Youth Empowerment a-cheque HAD Minister Sum Ronghang arideng kepajirpon. Labangso scheme pen Assam angkangpi along lakh hini sose ariso ejang atum aphan inut pen tangka 50,000 ansi panonglo. Laso ateng pen SVAYEM scheme pen apangputin ariso ejang atum aphan sai keklem pen ajok kapachingthur akrong anat kengkam kapachejorji mate kecharli ahin atovarpi kepaklang aphansi than pachinipon. Bangso tangka kelong apangputin atum setame amethang ale kavepin asai keklem ra kachingthur asai amo keklempon anatsi kengkam chejor nangji puta HAD Minister Sum Ronghang pen mei along than pachinipon. Bangso along MLA Mansing Rongpi, DC Syed Isfagar Rehman, Karbi Anglong Autonomous Council EM Rupsing Teron, MAC Rina Terangpi, Pawan Kumar lapen BJP akethe keding atum chetongdunsi ingsamjin pen sai pachunpon. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Especially riso ejang atum aphan. Labang ke pinso arloso lo, lapen konok lo ta mohila hobolikoron pu akene abang ke, hala abang ke arloso suma. Pini tu ko-an atum aphansi labangso riso ema aputhak nang? Pini 200. Sir, labangso kira kapajir along la government along service utang atum long ma, so adim along jok long ma? Atum ke longle la main ke beneficiary atum ke. Already. Pini bang ana bang aphansi keron ponlo sir? Bang pharo hini. Thank you. Karbi Anglong District Congress Committee asai hem athengno along Farmer Act aputhak kachesong asai padopon. Pinpur me Karbi Anglong anchot kali detpi arlosi hormu ador patmi asonsi thekponlong. Jangthu, sang, han pen nanglok ajat ason ta ador keso, lasi market ador pajum nangji lapen Farmer Act ningkan 2020 paphrai vek nangji pusi Congress asong pen kehang pasopon. Bangso kachesong along KADCC maiphu Ashok Teron, KADCC dun maiphu Ratul Teron, KADCC kongchun Angkul Ingti Prodip Singnar, Mongve Rongpi, Jagat Tokbi, LBCC maiphu atum chetongdunsi sodak kachesong asai dengpon. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Pini Assam Pradesh Congress Committee pen a-circular ateng pen nelitum dak non BJP a-government atum keklem kedam chokche, a-governance chokche pu ajoine pen pini nelitum dak protest dolo. Lapen alanglitum kechokche pu abangke ilitum hong langdam nangji pu alam ave. Karbi Anglong angkang le itum langchot sa chok. Karbi Anglong angkang chumulom nanglitum alongsi ajahak kepilo, je non Bokajan a-side tovar KTR monit atum ari pen aphurme, ari pen phurme set pu atovar ke KTR pen tiar jedet memu, lake tangka kecho pen abhere thangta kali. Thik lason thotsi ilitum dak monit atum aphan kedengji avarsai thang pipe. Thang pipe, je non malom hormu ador kebat ahut pine ahut pusa thang kerap lok ave. Lasi, laso government ke ilitum langdamlo pute huk kecheng pen non an dobom anta alanglitum kepachobai pen abhere ke alanglitum thang kana klemkle. Itum langdam nang, akelu damde pin pen dak ilitum Karbi Anglong alam le chethan nang. Je Karbi Anglong along aphrang Congress government kedo ahut pine kedo ahut abangke ilitum contract pusta, jat pusta, kam jam pusta, non jula block akam ahui pusta, ilitum ke monit aphansi paklem, ku pensi keklem. Bang longle keroi atum do ja do, bonta non abang ke lahui ave. Non JCB pen pasurpo patangdet. Imen campaign e pusita alo alanglitum alo orderpo, job card alo en elappo. Hu apoisa ta mo pachilo ta monit aphan toipo, mo poisa ta chidundet. Lapu akarbar si keklem. Ipen thik lason thotsi thika pede keklem akam ta class 2 ave, class 3 ave, khari class 1 bikok ajoine pen pini contractor so atum avedetlo, contractor so atum kave ajoine alanglitum kesung keboi pen pini donanglo. Ipen non bojar le langdam pusita bojar along ta se kisivetlo, bojar along ta jatra kekuri pu-an ta kesung, jatra kurilo ba dukani atum jatra kekuri atum si ong. Ike laso aputhak aro kepasung ke, lapu helo town committee dokok pusi district council pen ako bojar management committee pu kipi, lake kopilo? Lake gunda kechopangreng alangtum poisa kepi un-e si, non abang ke alanglitum la poisa pachurung tappo, pachurung phrupo dukani atum pen, halason si pasulibom. Isi lahui against, khali itum lake Diphu pu alam kali, angton pen latum nok lasonsi keklem isi. Isi lahelo pini nelitum kipu pu abang ke BJP atum non ason asorkar le nangdobomlo pulote khei anta itum vir-etpo. Alanglitum hu aphrang pen kecheparai, lahui pere, alo pere langdamlo pusita itum aphan ta kehingno isi. Ipen latum isi kesik saknai abang lapelo, RSS atum alanglitum along dokok ajoine pen RSS agenda abang si alangtum isi important pi. Monit kesung keboi pu alam kali. Nelitum Hindu, halaso Hindu atum kereng nangji pu aphan si mata chor. Ilitum ta Hindu lo, bonta nelitum ta kechopi pere, Karbi ingse lo, bonta hala Karbi pusita ilitum non lapu-an kesung lo, juntu Karbi atum ta ekhai atum chepangreng unji ma un-e ma pu laso arni nangleroklo. Isi BJP atum le dobomlo pulote khei so an ke virlapji lapu nasi damronglo. Isi ilitum kadokave rat atum aphan ta nanglitum a-channel ahin pen pale nangpo alam ahoi je rat aphan itum rat atum non khei so atum reng nanglang pulote BJP aphan ke ilitum vote masi pipedet nangpo. Mate BJP atum aphan dak pen ingthuret nangpo. Lahelo. Dongmukak HS School pathan kamlo APHLC Howraghat EL atum pini kapangthir asai klempon. Pini niphai 22 arni patumi APHLC ingdeng kethom kesom arni mate Third APHLC Foundation Day kipi adim along keche-o lapuson theklongsi Howraghat LA APHLC klembang atum pen pangthirpon. Emethang adim along ilitum methangsi chepangthir nangji pu mathasi alanglitum tame pangthirpon. Pini bangso kepangthirpon lake ilitum Karbi arat lapen inglong arat atumsi kepachetekang, lasi nelitum kepangthirpon sitame ning ingsam-o puta kepangthirpon atum pen pherangke athengno nangpachinidun. Denarong pen birta pangdakpon Chenthong Ingti, News 24 Karbi Anglong. So APHLC Foundation Day katalon along kadokave arat, inglong aso arat nangchetongdun aphan ta nelitum ahin pen ta chorolo. Lapen dak local keklem kedam atum aphan ta chorolo, ladak a-field nangkechak pen chenglok, arong asar pen chenglok, ladak youth workers pen chenglok, lapen akethe keding pen chenglok. Nelitum laso ketalon pen monsam pen kedo thek apot ke kadokave aphan ta nelitum ahin pen ta chorolo, lapen dak administration pen chenglok, dak field nangkechak atum aphan pen chenglok. Lapen la open stage ta nelitum opening longpo abangke memang theman namde, laso open stage nelitum ke opening long abang nelitum akopai. Lake khei atum a-Karbi atum akopai lo. Athe laso stage ke APHLC aphurkimo dopo, kevangji arni abangke. Je dak pen theklong mate APHLC abangke haipo. Lapen laso tumi nelitum dak itum a-Karbi mate inglong aso arat atum lapusi neli ke kepater kang sitame nelitum ahin pen kesapha abang ning sampik. Athe laso Pini abirta lapu-ansi kangton-iklo, tumi thakme, kardom.